Hi cháirde, is mis Catriona agus in be mu a tangt picture go las na Gréine. Ó sin bhfuil tú ré? Tá. Íontach EALAÍNE. Moet gáil tasí le lár ón blá. Tá crom mar seo ceircolach. Díadach mar sin, fod fe. Niste na mud an chéad fetal. Gáil suas mar seo. Is na mud ceann eile chuin taobh. Íontach. Niste na mud cín is na cín eile tuid an tahanhaineng. Áling. Má tá tú gur bís a chur sa lár breanú se go das. Agus inis duna mud an gas bhfuil líne go síos mar sin. Fod fe. Agus ceann eile díreach an aice leis. Agus inis tanga mud potta. Tás mud líne mar seo. Íontach. Agus ceann eile faoi díreach mar sin. Agus chá líne go síos. Agus ceann go le chéiliad. Agus féit tú líne chud sal mar sin, agus íon gas, agus ceann ar a tíomh eile. Sin é, is máta tú geire féit tú péir eile chud faoi sin. Cur mud cúpla duile ger. Sin é, agus líne sa lárthó, agus cíne gol amach ar a tíomh. Agus duile go bháin eile beidir ar a tíomh eile. Nis féit mud cúpla líne chud amach mar sin. I gceapan tú go te ré? Ceapan. Bhfuil tú ré lena rathúisteach? Tá. Íontach. Brean ar seo nach bhfuil siad go hálainn. Tá mud ré, rinne tú sár job ó sin maithú. Gumhead. Agus gur mágaí se Somála as 8 bheith Tarraing tling. Feic mud a rís go bhsib, sláán!